מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת פסחים דף ס"א עמוד ב'. אין די תורה שטייט וכל ערל לא יאכל בו, א מענטש וואס נישט גע'מל'ט טאר נישט האבן קיין שייכות, ער טאר נישט גיין עסן פונעם קרבן פסח. און די גמרא קומט יעצט מיט א אינטערעסאנטע שאלה. לאמיר נעמען גאנץ אויבן די ערשטע שורה פונעם עמוד, שחטו למולין על מנת שיתכפרו בו ערלים בזריקה. דער כהן שטייט ביי די שחיטה און ער שעכט דעם קרבן פאר די און די חבורה וואס זיי אלע נישט קיין שום פראבלעם זיי מעגן עסן. נאר טראכט ביי זיך, די זריקה וואס איך גיי באלד מאכן, דאס גיי איך מאכן, דאס דאס גיי איך טון פאר מענטשן וואס זענען ערלים, מענטשן וואס האבן נישט געהאט קיין ברית, פשוט זייערע ברידערס אלע זענען געשטארבן ווען מ'האט געמאכט די ברית מילה, און זיי קענען נישט האבן קיין מילה, די כהן וויל אז זיי זאלן אויך האבן עפעס א שייכות צום קרבן פסח, טראכט זיך די כהן, די שחיטה מאך איך טאקע לשם די חבורה וואס זיי אלע מעגן עסן, נאר די זריקה, דאס גיי איך מאכן פאר מענטשן וואס זענען נישט גע'מל'ט. און די שאלה איז יעצט וואס איז די הלכה? זאגט די גמרא רב חסדא אמר פסול, רבה אמר כשר, רב חסדא זאגט אז מיט דעם וואס ער האט געטראכט שפעטער אז די צווייטע חלק די זריקה דאס איז פאר מענטשן וואס זענען נישט גע'מל'ט, פסל'ט דאס דעם גאנצן קרבן, מה שאין כן רבה זאגט ניין, ס'איז כשר. איז רב חסדא אמר פסול, רב חסדא זאגט אז ס'איז פסול, פארוואס ווייל יש מחשבת ערלים בזריקה, דער וואס איך טראכט אויף שפעטער אז זיי גייען האבן שפעטער א חלק אין דעם, די מענטשן וואס זיי זענען נישט גע'מל'ט ביי די זריקה, זיי גייען האבן א שייכות צו דעם, די זריקה גיי איך מאכן פאר זיי, זאגט רב חסדא, דאס איז א זאך וואס קען וואס קען געשען. וועגן דעם זאג איך, יש מחשבת ערלים בזריקה, מיין מחשבה וואס איך האב שפעטער אז איך גיי מאכן די זריקה לשם מענטשן וואס קענען נישט האבן דעם קרבן פסח, דאס מאכט קאליע דעם קרבן פסח. וועגן דעם זאגט רב חסדא פסול, די גאנצע קרבן איז פסול. מה שאין כן רבה אמר כשר, רבה זאגט ס'איז כשר, ווייל אין מחשבת ערלים בזריקה, די מחשבה וואס ער גייט שפעטער האבן, אז די זריקה, דאס וויל איך גיין מאכן פאר מענטשן וואס זיי זענען ערלים, מענטשן וואס קענען נישט האבן קיין שייכות צום קרבן פסח, דאס מאכט נישט קאליע, ווייל מחשבה אויף שפעטער, דאס איז גארנישט, אזוי טענה'ט רבה. איז אמר רבה, זאגט רבה, מנא אמינא לה, פון ווי ווייס איך דאס, אז אין מחשבת ערלים בזריקה, מיין מחשבה אויף שפעטער וואס איך גיי האבן ביי די זריקה, אז דאס האט נישט קיין שום אפעקט אויפן קרבן, און די קרבן פסח איז א כשר'ע קרבן. זאגט ער אזוי, דתניא אונז האבן געלערנט א ברייתא, די ברייתא רעדט פון אזא פאל, יכול יפסול בני חבורה הבאין עמו, איך וואלט געהאט א שאלה דא, לאמיר זאגן דעם כהן שעכט דא א קרבן פסח, ער האט א חבורה וואס אלע זייער שיין און וואויל, ערליכע אידן, זיי אלע האבן זיך מצטרף געווען אז זיי ווילן האבן קרבן פסח צוזאמען. די פראבלעם איז אז צווישן זיי ליגט דא א איד וואס ער איז נישט גע'מל'ט, קען זיין קיינער ווייסט אפילו נישט דערפון, און די שאלה איז יעצט, דער ערל וואס דרייט זיך צווישן די גאנצע גרופע פון מענטשן דא, מאכט ער קאליע פאר די גאנצע חבורה, וויבאלד ער איז דאך נישט גע'מל'ט, קען זיין ווען דער כהן האט אינזין אים אויכעט, מאכט ער קאליע פאר יעדעם איינעם, אדער זאג איך ניין, אז למעשה ער שעכט דאך פאר מענטשן וואס זיי קענען עסן, איי איך האב דארט נאך איינער וואס קען נישט, דאס מאכט נישט קאליע. עס זאגט די ברייתא אזוי, דתניא יכול יפסול בני חבורה הבאין עמו, כ'וואלט געהאט א צד צו זאגן אז א מענטש וואס איז זיך מצרף צו א חבורה, וואס די גאנצע חבורה איז בסדר, נאר צווישן זיי געפינט זיך איינער אדער אפאר מענטשן וואס זענען ערלים, צו זיי מאכן קאליע פאר יעדעם איינעם, זאג איך דיר אזוי, ודין הוא. כ'קען זאגן אזוי, הואיל וערלה פוסלת וטומאה פוסלת, אז דו פארגלייכסט ערלה מיט טומאה, זע איך אז ביידע האבן די זעלבע כוחות, דאס הייסט, אז איך נעם א קרבן און איך שעכט עס נאר לשם מענטשן וואס זענען ערלים, מענטשן וואס זענען נישט גע'מל'ט, איז אוודאי מיין קרבן פסח א פסול'ע קרבן. די זעלבע זאך אויכעט, טאמער איך שעכט מיין קרבן פאר א מענטש וואס איז טמא, לאמיר זאגן ער האט א שרץ דא אין האנט ווי מ'זעט דא אויפן בילד, ער האט א שרץ ער איז טמא ער גייט נישט קענען עסן די קרבן פסח, ער האט זיך נאכנישט גע'טובל'ט, איז אויב אזוי קומט אויס אז מיין שחיטה, די גאנצע זאך איז גארנישט, ס'איז פסול. וואס הייסט, די כח ווען איך טראכט אז די קרבן איז פאר מענטשן וואס זענען נישט גע'מל'ט, אדער איך טראכט אז די קרבן זענען פאר מענטשן פאר מענטשן וואס זענען טמא, זענען ביידע די זעלבע, ס'איז פסול. איז וויל איך דיר צושטעלן איינס צום צווייטן, איך זאג דיר אזוי, מה טומאה, לא עשה בה מקצת טומאה ככל טומאה, אזוי ווי ביי טומאה, ווען איך שטיי דא א כת פון אידן, וואס רוב פון זיי זענען בסדר, נאר איינער פון זיי דארטן איז טמא, איז מאכט דער איינער וואס איז טמא דארטן מאכט נישט קאליע פאר די גאנצע קבוצה, און איך זאג ווייטער אז די גאנצע חברה דארטן זייער קרבן פסח איז כשר. אף ערלה לא עשה בה מקצת ערלה ככל ערלה, איז די זעלבע זאך לגבי ערלה, די מינוט וואס איך האב דארטן איינער וואס איז נישט גע'מל'ט, מאכט ער נישט קאליע פאר יעדעם איינעם. זאגט די גמרא אזוי, אזוי ווי דו זעסט אז ערלה מיט טמא בעצם האבן ביידע דעם זעלבן לעוועל ווייל וואלט איך געמאכט א קרבן נאר פאר זיי וואלט עס וואלט עס געווען פסול, זע איך אז איך קען צוזאמשטעלן איינס צום צווייטן, זאג איך דיר, אזוי ווי ווען דער כהן שעכט א קרבן פאר מענטשן אבער איינער פון זיי דארטן צווישן זיי איז טמא, מאכט דער איינער נישט קאליע פאר די גאנצע חבורה, אויב אזוי די זעלבע זאך ווען ס'קומט צו ערלה. ווען איך האב צווישן די חברה איינער וואס איז נישט גע'מל'ט, מאכט ער נישט קאליע פאר די גאנצע עולם. איז וועגן דעם קען איך אויב אזוי פושט זיין די שאלה, האב איך דא יעצט איינער וואס איז צווישן די גאנצע עולם וואס ער איז נישט גע'מל'ט, מאכט ער יא קאליע אדער מאכט ער נישט קאליע? לכאורה קען איך עס אויסלערנען פון טומאה, אזוי ווי טומאה מאכט איינער נישט קאליע פאר יעדעם אנדערן, איז לגבי ערלה אויך, טאמער איינער איז נישט קיין גע'מל'טע מענטש, מאכט ער נישט קאליע פאר יעדעם איינעם. זאגט די גמרא ניין, אבער או כלך לדרך זו, איך קען עס אבער אויסדרייען און איך קען עס לערנען אנדערשט. פארוואס? ווייל איך קען עס צוגלייכן צו עפעס אנדערשט. הואיל וערלה פוסלת, טאמער איך האב אינזין אז איך גיי שעכטן א קרבן פסח פאר א מענטש וואס איז נישט גע'מל'ט, איז עס פסול. די זעלבע זאך איז אויך וזמן פוסל. אויב איך האב אינזין, דעם קרבן גיי איך עסן חוץ לזמנו, איך מעג עס עסן א טאג, צוויי טעג מיט איין נאכט, איך גיי עס עסן אין דריי טעג לאמיר זאגן, איז פארשטייט זיך אז איך מאכט אזא קרבן, איז די גאנצע קרבן פסול. איז וויל איך דיר זאגן אזוי, מה זמן עשה בה מקצת זמן ככל זמן, אזוי ווי ביי זמן, אפילו דער כהן האט אינזין נאר איין קליין שטיקל, און ער זאגט די קליינע כזית דאס גיי איך עסן חוץ לזמנו, די רעשט די גאנצע קרבן גיי איך עסן אויף צייט, איין קליינע כזית גיי איך ארויסנעמען, דאס וועל איך עסן אין דריי טעג צייט. איז מאכט דאס קאליע דעם גאנצן קרבן, און די גאנצע זאך איז יעצט פסול. אף ערלה, אויב אזוי די זעלבע זאך איז ערלה וואס איך שטעל דיך צו ערלה צו דעם זמן, עשה בה מקצת ערלה ככל ערלה, טאמער צווישן איינער דא איינער וואס דער איינער איז א מענטש וואס איז נישט גע'מל'ט, מאכט ער קאליע פאר יעדעם איינעם. איז זאגט די גמרא, פריער האסטו מיר צוגעשטעלט דעם מענטש וואס איז נישט גע'מל'ט צו א מענטש וואס איז טמא, און דעמאלס האסטו געזען פון דארטן, קען איך זאגן אז ס'איז מותר, אזוי ווי דארטן לגבי טמא זעה איך אז איינער מאכט נישט קאליע פאר יעדעם אנדערן, אויב אזוי א מענטש וואס איז נישט גע'מל'ט מאכט אויך נישט קאליע. זאגט די גמרא ניין, אבער איך קען עס אויך צוגלייכן צו א צווייטע זאך, איך קען עס צוגלייכן צו זמן, אזוי ווי ווען איך זע ווען דער כהן נעמט ארויס א קליין שטיקל און ער זאגט די קליינע שטיקל איז גיי איך עסן אין דריי טעג צייט, מאכט דאס קאליע דעם גאנצן קרבן, זע איך פון דעם אז א קלייניקייט קען קאליע מאכן די גאנצע זאך, און די זעלבע זאך וועט זיין ביי א ערל, טאמער ער איז נישט גע'מל'ט, קען זיין וויבאלד זיי שטייען דאך די זעלבע מדריגה, וויבאלד וואלט איך דעמאלטס געמאכט דעם קרבן נאר פאר איינער וואס נישט גע'מל'ט איז דאך די גאנצע קרבן פסול, וואלט איך געמאכט די גאנצע קרבן פאר פאר שלא בזמנו איז דאך אויך פסול, זעה איך אז זיי צוויי שטייען אויפן זעלבן מדריגה, לערן איך עס ארויס פון זמן, אזוי ווי ביי זמן א קליין שטיקל מאכט קאליע דעם גאנצן קרבן, אויב אזוי אויך ביי ערל, א קליינער מענטש, איינער וואס איז דא אין די גאנצע חבורה, וואס יענער איז א מענטש וואס איז פסול, מאכט ער קאליע פאר יעדעם איינעם. איז בעצם האב איך דא א צד צו זאגן אזוי, און איך האב א צד צו זאגן אזוי. איז לאמיר זאגן, זאגט די גמרא, למעשה וואס טו איך דא? איך האב דא א שאלה. דער איד, האב איך דא, דער כהן האט געמאכט א קרבן פסח פאר א גאנצע חבורה. צווישן די חבורה דרייט זיך איינער וואס איז נישט גע'מל'ט. מאכט ער קאליע פאר יעדעם איינעם, צו מאכט ער נישט קאליע? אויב שטעל איך עס צו צו טומאה, אויב אזוי מאכט עס נישט קאליע, אויב שטעל איך עס צו צו זמן מאכט עס יא קאליע. זאגט די גמרא, נראה למי דומה, לאמיר זען צו וועלכע חלק פאסט עס מער, פאסט מער איך זאל צושטעלן ערל צו טומאה, אדער ניין פאסט מער איך זאל צושטעלן ערל צו זמן. זאגט ער אזוי, דנין דבר שאינו נוהג בכל הזבחים, מדבר שאינו נוהג בכל הזבחים. זאגט די גמרא, לכאורה איז בעסער צוצושטעלן ערל צו טמא. פארוואס? ווייל איך זע אזוי ווי ערל, איז דאס בעצם א חידוש, ס'איז נאר ביי קרבן פסח זאגט די תורה אז איינער וואס איז א ערל טאר נישט האבן קיין שייכות צום קרבן פסח. א נארמאלע קרבן קען א ערל שיקן, ער מעג עס נישט עסן אפשר, ער טאר נישט עסן קדשים, אבער ברענגען א קרבן דאס קען ער טון. אבער קרבן פסח איז אנדערש, היות די גאנצע קרבן פסח איז דאך געמאכט צו עסן, וויבאלד ער קען עס נישט עסן, אויב אזוי זאג איך דער ערל קען בכלל נישט האבן קיין שייכות נישט צום קרבן פסח. איז זאגט די גמרא, נראין, אז דנין דבר שאינו נוהג בכל הזבחים, איך שטעל צו ערלה וואס דאס איז א חידוש וואס איז נישט נוהג ביי יעדע זבח, מדבר שנוהג שאינו נוהג בכל הזבחים, און איך שטעל עס צו צו טמא וואס דאס איז אויך א חידוש נאר ביי קרבן פסח, ווייל דווקא ביי קרבן פסח איז די הלכה אז א מענטש וואס איז טמא קען נישט גיין מקריב זיין א קרבן פסח. יעדע קרבן, ווען א מענטש איז טמא, ער קען נישט גיין אין בית המקדש מקריב זיין, ער קען אליינס נישט ברענגען דעם קרבן אבער ער קען שיקן א קרבן, דאס קען ער טון. מה שאין כן א מענטש וואס איז טמא קען אפילו נישט קען נישט שיקן קיין קרבן פסח. איז זאגט די גמרא אז די די חידוש פון ערל מיט די חידוש פון טומאה דאס זענען חידושים וואס מען טרעפט נאר לגבי קרבן פסח. אויב אזוי מאכט זייער שטארק sense אז די צוויי שטעל איך צוזאמען און איך לערן ארויס ערל פון טומאה. און ואל יוכיח זמן שנוהג בכל הזבחים, און גיי נישט צושטעלן צו זמן, ווייל די איסור פון זמן אז דו זאגסט אויף איין שטיקל דאס גיי איך עסן חוץ לזמנו, פסל'ט דאס ביי יעדן קרבן. וועגן דעם זאגט די גמרא, לכאורה איז מער משמע אז איך זאל צושטעלן דעם פסול פון ערל צו דעם פסול פון טמא. און אויב שטעל איך עס צו צו טמא קומט דאך אויס אזוי ווי טמא מאכט איין מענטש נישט קאליע די גאנצע חבורה, אויב איז אויך די זעלבע זאך לגבי ערל, אז איין ערל העט נישט קאליע מאכן פאר יעדעם איינעם. ער זאגט אים דו האסט געהאט א שאלה, ווען דער כהן שטייט דא און ער איז מקריב א קרבן פסח פאר א גאנצע חבורה, אז די גאנצע חבורה צווישן זיי איז געווען איינער וואס נישט גע'מל'ט, איז עס כשר צו נישט? זאגט די גמרא לכאורה איז משמע, עס מאכט מער sense איך זאל צושטעלן די שאלה צו א שאלה ווען איך האב א גרופע פון מענטשן וואס איינער פון זיי איז טמא, אזוי ווי דארט לגבי טמא מאכט דער איינער נישט קאליע, די זעלבע זאך לגבי ערל מאכט דער איינער ערל נישט קאליע פאר יעדעם איינעם. זאגט די גמרא ניין, או כלך לדרך זו, איך קען גיין אפשר צו א צווייטן וועג. דנין דבר שלא הותר מכללו, מדבר שלא הותר מכללו. סיי די איסור פון ערל און סיי די איסור פון זמן איז דא ביי יעדעס מאל, דאס מיינט צו זאגן, ס'איז נישטא אמאל א צייט וואס איך קען זאגן ס'איז דא אן exception צו דעם. לגבי טומאה איז דא אזא זאך ווי טומאה הותרה בציבור, אז יעדער איינער איז טמא, איז דא אזא זאך קען עס מתיר זיין, יעדער איינער איז טמא ווייסט וואס קען מען ווייטער ברענגען קרבנות. מה שאין כן ביי ערל, טאמער יעדער איינער איז א ערל, ס'זאל זיין עפעס א מצב וואס קיינער האט זיך נישט גע'מל'ט, גייט מען נישט קענען ברענגען קיין קרבנות, ס'איז נישטא אזא זאך ווי הותרה בציבור, ס'איז דא אמאל א exception וואס איז יא מותר. די זעלבע זאך איז מיט זמן, אז דו נעמסט אלע קרבנות גיי איך עסן חוץ לזמן, זענען אלע קרבנות אסור צו עסן, ס'איז נישטא אמאל א היתר דערפאר. וועגן דעם זאגט די גמרא, דנין דבר שלא הותר מכללו, מדבר שלא הותר מכללו, סיי ערל, סיי זמן זענען זאכן וואס עס איז קיינמאל נישט דא קיין היתר דערפאר, ואל תוכיח טומאה שהותרה מכללו, אבער גיי נישט צושטעלן ערל צו טומאה, ווייל טומאה איז דא אזא געדאנק אז ס'איז הותרה בציבור, ס'איז דא אמאל א exception, אפילו נארמאל די הלכה איז מ'קען נישט ברענגען א קרבן בטומאה, ביי טומאה איז דא א היתר, טאמער גאנץ כלל ישראל אדער רוב כלל ישראל איז טמא, דעמאלטס זאג איך אז מ'האט אוועקגעקוקט אויף טומאה. וועגן דעם זאגט די גמרא, לכאורה איז ענדערשער צוצושטעלן דעם פסול פון ערל צו דעם פסול פון זמן. אויב אזוי לאמיר מאכן דעם חשבון, אזוי ווי ביי זמן האט מען געזאגט אז טאמער דער כהן האט אינזין אפילו פאר א קליין שטיקל, איין כזית, דאס גיי איך עסן חוץ לזמנו, איז די גאנצע זאך איז די גאנצע זאך פסול, די גאנצע קרבן גארנישט. אויב אזוי די זעלבע זאך לגבי ערל, אז איך האב איין ערל דא, מאכט ער קאליע פאר די גאנצע זאך. זאגט די גמרא, שטייען מיר ווייטער צוריק צו אונזערע שאלה. אונז האבן געהאט א שאלה, דער כהן שטייט דא, ער שעכט א קרבן, ער האט א גאנצע חבורה דא, און האט יעדער איינעם אינזין, און צווישן זיי איז דא א מענטש וואס איז נישט גע'מל'ט, מאכט ער קאליע פאר יעדעם איינעם, אדער זאג איך ניין ער מאכט נישט קאליע. זאגט די גמרא ס'דא צוויי צדדים, אדער קען איך זאגן איך שטעל צו דעם ערל צום טומאה, אויב אזוי זעה איך נישט קיין שום פראבלעם, אדער שטעל איך צו דעם ערל צו זמן, און דעמאלטס איז עס יא א פראבלעם. איז ווייטער פון דא זענען מיר נישט קלוגער געווארן און ווייטער ווייסט מען נישט וואס די תשובה איז. זאגט די ברייתא ווייטער, תלמוד לומר זאת, די תורה זאגט אונז זאת, פון דארטן קען איך ארויסלערנען וואס די הלכה איז. פרעגט די גמרא וואס הייסט, מאי זאת? די שטייט טאקע אין תורה זאת, פון ווי לערן איך פון דעם ווארט זאת אז מען קען ארויסלערנען און פושט זיין אונזערע שאלה, דאס הייסט אין תורה שטייט זאת חוקת הפסח, כל בן נכר לא יאכל בו. זאגט די גמרא די ווארט זאת, דאס לערנט עס מיך אויס. פרעגט די גמרא וואס הייסט, מאי זאת, פון ווי לערנסטו עס ארויס פון דעם? זאגט די גמרא אזוי, אילימא דכולה ערלה פסולה, ווילסטו מיר זאגן די תורה זאגט מיר די ווארט זאת, וואס מיינט זאת? זאת מיינט אז דו האסט א גאנצע חבורה וואס יעדער איינער פון דארטן, יעדער איינער איז איז א ערל, אין אזא פאל זאלסטו וויסן זאת חוקת הפסח אז כל בן נכר לא יאכל בו. אבער טאמער ס'איז דא אין די חבורה אויסגעמישט חברה, חלק איז יא, רוב זענען גע'מל'ט נאר איינס אדער צוויי אדער whatever ס'איז זענען נישט גע'מל'ט, אויף דעם זאגט מען די תורה דאס איז נישט קיין שום פראבלעם. איז וויל די גמרא זאגן אזוי, אילימא ווילסטו מיר זאגן די ווארט זאת קומט מיר צו לערנען דכולה ערלה פסולה, אבער מקצת לא פסלה, טאמער די גאנצע חבורה זענען געמאכט פון א חבורה פון ערלים איז עס טאקע פסול די קרבן, אבער אויב ס'איז נאר אויסגעמישט ערלים אין דעם, דעמאלס איז עס מותר. פרעגט די גמרא דאס קען נישט זיין אז זאת קומט מיר דאס אויסצולערנען, פארוואס? האי מוכל ערל נפקא, דאס לערן איך שוין ארויס פון דעם ווארט מוכל ערל, ס'מוז זיין וכל ערל, די גאנצע זאך, יעדער איינער מוז זיין א ערל דארטן, אבער טאמער נישט יעדער איינער איז א ערל, פארוואס ווייל אין די חבורה איז דא נאר אויסגעמישט אבער נישט יעדער איינער איז דארטן, אויב אזוי איז עס א כשר'ע קרבן. דאס הייסט, ווען די תורה זאגט מיר וכל ערל לא יאכל בו וויל די תורה מיר אויסלערנען אז דו האסט א חבורה וואס אלע זענען ערלים, זאלסטו וויסן אז דו האסט אינזין יעצט ביי די שעת'ן שחיטה איך שעכט פאר א גאנצע חבורה וואס זענען ערלים איז עס גארנישט. אבער אויב שעכט איך פאר א חבורה וואס די חבורה זענען אלע בסדר נאר צווישן זיי איז דא עפעס א ערל, אויב אזוי איז דאס נישט קיין שום פראבלעם. אלא לאו, נאר וואס, אויב אזוי טייטשט די ברייתא אויס, ווי אזוי טייטשט אויס די פסוק אזוי מ'האט יעצט געזאגט, אלא לאו הכי קתני, תלמוד לומר וכל ערל, די תורה זאגט מיר וכל ערל, כולה ערילה פסולה, ווילאנג די גאנצע חבורה איז געמאכט געווארן פון ערלים דעמאלס איז עס פסול, אבער מקצתה לא פסלה, אבער טאמער ס'איז נאר מקצת, זאגט מיר די תורה וכל ערל לא יאכל בו, זאלסטו וויסן אז דו האסט גע'שחט'ן און דו האסט דא צווישן די חבורה א ערל, אויב אזוי איז נישט קיין שום פראבלעם. ס'איז נישט קיין שום פראבלעם און ס'פסל'ט נישט דעם קרבן. וכי תימא וועסטו אבער זאגן, הוא הדין לזריקה. אויב לאמיר זאגן די איד שטייט ביי די שחיטה און האט אינזין געהאט בשעת'ן זריקה אז דארטן גייט האבן אינזין פאר ערלים, אפשר איז דאס אויך א איסור, אזוי ווי איך זעה ווען די תורה זאגט מיר וכל ערל רעדט מען פון שחיטה, אז איך האב נאר אינזין פאר מענטשן וואס זענען ערלים ביי די שחיטה פסל'ט עס מיין קרבן, אויב אזוי ווען די תורה זאגט מיר וכי תימא הוא הדין לזריקה, דכולה ערלה מיהא פסלה, אז די תורה זאגט מיר אז דווקא ווען איך האב א גאנצע חבורה אינזין דעמאלס פסל'ט עס, לכאורה מאכט נישט קיין חילוק צו איך האלט ביי די שחיטה און איך טראכט פון די שחיטה, אדער איך שטיי ביי די שחיטה און איך האב אינזין די זריקה. ווילאנג איך האב אינזין א גאנצע חבורה, וואס די גאנצע חבורה איז געמאכט געווארן פון מענטשן וואס קענען נישט עסן, איז עס פסול. אויף דעם זאגט די ברייתא ניין, תלמוד לומר זאגט די תורה מיר, זאת, אז וואס? איין עבודה! איין עבודה דארט איז דא א פראבלעם אז יעדער איינער איז אסור. ווי איז דאס? בשחיטה היא, דאס איז דווקא בשחיטה, דכולה ערלה מיהא פסלה, טאמער די גאנצע חבורה ביי די שחיטה איז מענטשן וואס זענען זענען טאקע פסולים, אלע זענען ערלים, דעמאלטס איז עס פסול. זענען ביי די שחיטה נאר א חלק ערלים, איז עס נישט קיין שום פראבלעם. אבל זריקה, אבער די זריקה אפילו כולה ערלה נמי לא פסלה, אבער די תורה זאגט מיר זאת, זאלסטו וויסן ביי די זריקה קענסטו האבן אפילו א גאנצע חבורה, און יעדע איינער דארטן איז ערלים, ווילאנג די שחיטה איז געווען פאר מענטשן וואס קענען עסן, שטערט מיר נישט וואס דו האסט שפעטער אינזין לגבי דעם זריקה, און דו קענסט האבן ביי די זריקה אפילו אינזין אז איך מאך דא זריקה לשם מענטשן וואס זענען אלעס ערלים, און ס'נישט קיין שום פראבלעם, ס'פסל'ט נישט דעם קרבן, ווייל דאס ליגט אין די ווארט זאת. אויב אזוי קומט דאך אויס, וכי תימא וועסטו פרעגן, מאי קולא דזריקה, פארוואס ביסטו אזוי מיקל געווען ביי זריקה? פארוואס לגבי די שחיטה זאגסטו מיר אז איך האב אינזין א חבורה וואס אלע זענען ערלים, איז די גאנצע קרבן גארנישט ווערט. אבער טאמער איך שטיי ביי די שחיטה און איך האב אינזין אבער שפעטער די זריקה, אדער אפילו איך שטיי ביי די זריקה אליינס האב איך אינזין אז דאס איז פאר מענטשן וואס אלע זענען ערלים, זאגט די ברייתא, די תורה זאגט זאת, און זאת מאכט גארנישט, זאת מיינט אז ס'שטערט מיר נישט וואס דו האסט יעצט אינזין לגבי די זריקה, פארוואס לגבי שחיטה ביסטו אזוי מקפיד, און ווען ס'קומט צו לגבי זריקה שטערט עס דיר בכלל נישט? זאגט די גמרא די סיבה איז דאין מחשבת אוכלים בזריקה, אזוי אונז שוין געלערנט פריער, ווען א מענטש האט אינזין פאר וועם ער האט, האט א חבורה אינזין, שפעטער וויל ער טוישן צו א צווייטע חבורה, ניין ער וויל האבן א אנדערע חבורה, ווען קען ער טוישן, ווען ווען שטערט מיר דאס אז ער האט געטוישט, דאס איז נאר בשעת איך שטיי פון שחיטה, ווילאנג דו שטייסט און שעכטסט, און דו האסט אינזין איין חבורה, און שפעטער טוישסטו ניין איך לייג א צווייטע חבורה, ווילאנג איך שטיי ביי די שעת'ן שחיטה איז דאס א פראבלעם. טאמער די זעלבע זאך איז אבער געווען ביי די זריקה לאמיר זאגן דער כהן האט גע'שחט'ן לשם חבורה א', ער האט געמאכט די קבלה לשם חבורה א', האט געמאכט די הולכה לשם חבורה א', און ס'קומט צו די זריקה, טראכט ווייסט וואס ניין, איך וועל אינזין האבן אנדערע מענטשן. אויף דעם זאגט די תורה מיר דאס גייט מיר נישט אן וואס דו טראכסט ביי די זריקה איז נישט אינטערעסאנט, אזוי האט מען שוין געלערנט, די גמרא האט געזאגט מ'לערנט עס ארויס פונעם פסוק. זעה איך פון דעם אז זריקה איז נישט אזא חמור'דיגע זאך, אזוי ווי לגבי אינזין האבן וועלכע סארט מענטשן איז די עיקר אז אלעס שטימט בשעת'ן שחיטה, און וואס געשעהט ביי די זריקה גייט מיר נישט אן, איז די זעלבע זאך דא אויכעט ביי אונז. איז זאגט רבה, זעהסטו דאך פון דא אז די תורה זאגט אונז אז אין מחשבת אוכלים בזריקה, וואס געשעהט ביי די זריקה שפעטער גייט מיר בכלל נישט אן, און פון ווי לערן איך דאס? ווייל די תורה זאגט מיר זאת חוקת הפסח, און די תורה זאגט מיר זאלסטו וויסן אז ביי זריקה קענסטו מאכן וואס דו ווילסט, קענסט אינזין האבן וועם דו ווילסט ס'מאכט נישט קיין חילוק, ווילאנג די שחיטה איז נישט געווען פאר א גאנצע ציבור וואס זענען ערלים. איז זאגט די גמרא יעצט קום איך צוריק מיט אונזערע ערשטע שאלה. אונז האבן געהאט א שאלה, די איד שטייט דא און ער האט אינזין, ער גייט שעכטן דעם קרבן, פאר וועמען? פאר מענטשן וואס זענען ערלים בשעת'ן זריקה, פשט, בשעת'ן שחיטה האב איך געמאכט פאר מענטשן וואס זענען כשר, שפעטער האב איך געטראכט פאר שפעטער, די זריקה דאס זאל איך מאכן פאר ערלים. האבן מיר געהאט א שאלה, איז דאס א פראבלעם, אדער דאס נישט קיין פראבלעם? האט רבה געזאגט, ניין ס'איז נישט קיין פראבלעם, ס'איז כשר. פארוואס? ווייל אין מחשבת ערלים בזריקה. תירוץ איז, ווייל וואס געשעט ביי די זריקה גייט מיר נישט אן. און פון וואו זעה איך דאס? דאס האב איך געזען פון די ברייתא, וואס די ברייתא זאגט מיר קלאר, אז בשעת'ן זריקה קענסטו האבן אינזין א ציבור, קענסט האבן א גאנץ עולם וואס איך האב נאר זיי אינזין אז איך מאך די זריקה נאר לשם ערלים און ס'שטערט מיר בכלל נישט, פארוואס? ווייל אין מחשבת ערלים בזריקה, וואס געשעט ביי די זריקה לפי רבה מאכט עס נישט קיין שום חילוק, אז דו וואלטסט געהאט די זעלבע מחשבה בשעת'ן שחיטה, בשעת'ן שעכטן האסט אינזין איך גיי עס נאר מאכן פאר מענטשן וואס זענען ערלים, אוודאי די גאנצע קרבן גארנישט ווערט, און האסט אינזין א חלק אזוי א חלק אזוי, האבן מיר געזאגט, ווילאנג למעשה דו האסט רוב עולם דא וואס זענען נארמאלע כשר'ע מענטשן אדער די ווארט רוב האבן מיר נישט דערמאנט ביזדערווייל, אבער ווילאנג בעצם דו האסט דא א גוטע חבורה נאר צווישן זיי איז דא מענטשן דארטן וואס זענען ערלים, שטערט מיר דאס אויך נישט. ווען שטערט מיך ערלים? דאס איז נאר אויב איך האב א גאנצע כת פון ערלים. און ווען? דאס איז נאר ביי די שחיטה. אבער וואס געשעהט שפעטער ביי די זריקה, זאגט רבה גייט מיר נישט אן, וועגן דעם זאגט רבה, כשר, אז דו שעכטסט, דו שעכטסט פאר כשר'ע מענטשן, אפילו צווישן די מענטשן איז דא עפעס ערלים, אבער למעשה דיינע מענטשן זענען כשר'ע מענטשן, אפילו דו האסט אינזין שפעטער אז מיין זריקה העט זיין פאר מענטשן וואס זיי קענען נישט עסן, א גאנצע חבורה נאר פון ערלים, זאגט רבה ס'איז כשר, ווייל אין מחשבת ערלים בזריקה. ורב חסדא, און רב חסדא ער האט זיך געקריגט, רב חסדא האט געזאגט ניין, וואס עפעס, ס'איז פסול, רב חסדא זאגט, וואס געשעהט ביי די זריקה איז מיר זייער וויכטיג, איך קען נישט איגנארן, איז בעצם דארף מען יעצט צוריק פארשטיין ווי אזוי לערנט זיך ארויס פונעם פסוק, ווייל אונז האבן דאך געזעהן די פסוק זאגט אונז זאת, וואס זאת קומט דאך צו לערנען אז ביי די שחיטה דארף איך אכטונג געבן, אבער ביי די זריקה קענסטו טון וואס דו ווילסט. סאו לאמיר אויסזעהן ווי רב חסדא האט געלערנט דעם פסוק, זאגט די גמרא ורב חסדא, רב חסדא זאגט אדרבה, לאידך גיסא, איך נעם דעם פסוק און פארקערט, איך לערן עס פארקערט, נישט אזוי ווי דו האסט מיר געזאגט, איך דארף אנדערש לערנען דעם פסוק, דאס הייסט אזוי, סלקא דעתך וואלט קען מיינען אז ווען א מענטש קומט, ער דרייט זיך צווישן נארמאלע כשר'ע אידן, און צוזאמען ווערט גע'שחט'ן יעצט פאר זיי א קרבן פסח, דאס הייסט די כהן שטייט ביי די שחיטה, האט אינזין די גאנצע חבורה אבער צווישן די חבורה איז דא ערלים אויכעט, וואלט איך געמיינט דאס מאכט קאלע, זאגט רב חסדא ניין, תלמוד לומר וכל ערל, די תורה זאגט אונז וכל ערל, דאס מיינט צו זאגן דאס איז דווקא כולה ערלה פסלה אבער מקצת לא פסלה, טאמער דרייען זיך נאר ביי די שחיטה דארטן עפעס געוויסע מענטשן וואס זיי זענען נישט קיין זיי זענען ערלים, צווישן נארמאלע כשר'ע אידן איז דאס נישט קיין פראבלעם, די תורה זאגט מיר וכל, ווען איך שטיי ביי די שחיטה שטערט מיר נאר טאמער איך האב א גאנצע ציבור פון ערלים. אבער טאמער ס'איז ווייניגער ווי דאס, דעמאלטס גייט מיר נישט אן, שטערט מיר דאס נישט. דאס שטימט בעצם אזוי ווי רבה אויכעט. אבער יעצט, אבל זריקה, זאגט ער אבער ביי זריקה דארף איך מחמיר זיין, אפילו מקצתה נמי פסלה, ביי זריקה איז אויך געפערליך דארטן אז אפילו טאמער ס'איז נאר דא א מקצת, איך האב דא א ציבור אידן, און ס'איז דא א מקצת פון מענטשן דארטן וואס זיי זענען ערלים, זאגט די תורה מיר זאלסט וויסן דאס מאכט קאלע, דאס מאכט קאלע פאר יעדעם איינעם. וכי תימא וועסטו זאגן הוא הדין לזריקה, אפשר וועסטו זאגן ניין זריקה איז אזוי ווי שחיטה, דווקא ווען איך האב א גאנצע ציבור מאכט עס קאלע אבער טאמער ס'נאר א חלק פון דעם מאכט עס נישט קאלע, דעד דאיכא כולה ערלה לא פסלה, זאגט די גמרא ניין, זאגט רב חסדא תלמוד לומר זאת, די תורה זאגט דיר דאס ווארט זאת, וואס קומט מיר זאת אויסצולערנען? הוא דמקצתה לא פסלה, דווקא זאת די שחיטה, דארטן שטערט מען נישט טאמער ס'דא א מקצת וואס זיי זענען פסול, ווילאנג מ'רעדט נאר פון די שחיטה מעג עס זיין אויסגעמישט צוזאמען, אוודאי ס'טאר נישט זיין א גאנצע ציבור פון ערלים, אבער טאמער ס'איז אויסגעמישט שטערט מען דאס נישט, אבל זריקה, אפילו מקצתה פסלה, אפילו די תורה זאגט מיר זאת, זאלסטו וויסן דווקא ביי שחיטה דארט קען איך באשטיין זאלסט האבן אויסגעמישט, אבער ביי שחיטה אויף דעם זאגט די תורה מיר זאת, דווקא דארטן אונטן ביי די שחיטה זאת, דאס קענסטו שפילן דערמיט, אבער ווען ס'קומט צו די שחיטה, טארסט נישט אינזין האבן, און דו קענסט אפילו נישט האבן א מיעוט וואס זענען נישט קיין ערלים, וואס זענען ערלים, דאס הייסט, נישט נאר ווען דו האסט א גאנצע ציבור וואס זיי זענען ערלים אוודאי די גאנצע קרבן גארנישט ווערט, נאר אפילו דו האסט צווישן דיין ציבור א חלק וואס איז ערלים, זאלסטו וויסן, לגבי די זריקה שטערט מיר דאס. איי וכי תימא מאי חומרא דזריקה? וועסטו מיר פרעגן, פארשטיי נישט. דו רבה ביסט געגאנגען און האסט געזאגט אז זריקה איז לייכטער און פארקערט, שחיטה איז מער חמור'דיג, און געקומען רב חסדא זאגט פונקט פארקערט, ניין! שחיטה איז לייכטער, דארטן שטערט נישט אז ס'דא אויסגעמישט, אבער לגבי זריקה דא שטערט מיך שוין יא אז ס'איז אויסגעמישט, און די תורה זאגט מיר זאת דווקא יענץ, די שחיטה דארט קענסטו שפילן, אבער לגבי לגבי זריקה קענסטו נישט שפילן, עס טאר בכלל נישט זיין קיין פסול דארטן. ווי קום איך דערצו? פון ווי זע איך אזא זאך אז זריקה האט עפעס א מער חשיבות, ס'איז עפעס א חשוב'ערע זאך? זאגט די גמרא, דלא מיקבע פיגול אלא בזריקה, זאגט רב חסדא, ווייל דו קוקסט אן פיגול, א מענטש לאמיר זאגן ער שעכט א קרבן, און ער שעכט א קרבן על מנת ער גייט עס עסן אפאר טעג ארום, דאס הייסט די גאנצע קרבן איז גארנישט ווערט ס'איז פיגול. איז אויב לאמיר זאגן ער האט עס אינזין ביי די שחיטה, לאמיר זאגן ביי די קבלה, הולכה, זריקה האט ער אויך דעם זעלבן מחשבה, אדער אפילו האט ער בכלל נישט קיין מחשבה, ס'הייסט נישט קיין אנדערע מחשבה, אויב אזוי ווען דו גייסט שפעטער עסן פון דעם קרבן, איז דאס א קרבן וואס איז פיגול, און דו באקומסט כרת פארן עסן פון דעם קרבן, אפילו האסט עס געגעסן בשעת'ן זמנו, אפילו האסט עס געגעסן תוך זמנו, וויבאלד למעשה פריער האסטו אינזין געהאט, אפילו נאר ביי איין עבודה, אז דאס גייט זיין א זאך וואס איך גיי עסן חוץ לזמנו, אויב אזוי די גאנצע זאך באקומסטו כרת, ס'איז פסול און באקומסט כרת. וואס איז אבער טאמער דער כהן האט אינזין ביי די שחיטה איך גיי עס עסן לשם איך גיי עס עסן חוץ לזמנו, דאס הייסט ער האט עס מפגל געווען, יעצט קומט ער, קומט צו די הולכה, אדער קומט צו די זריקה ווי עס זאל נאר זיין, איינע פון די אנדערע דאס, און ער טראכט ווייסט וואס איך טויש בעלים, אדער איך טויש קרבן, דאס הייסט ער פסל'ט דעם קרבן דורך א צווייטן וועג, נישט חוץ לזמנו נאר מיט א צווייטן איסור, וואס דורך פון די צווייטע איסור איז נישט דא קיין איסור ווען דו עסט עס, נישט דא קיין כרת אז דו עסט עס. איז הגם לכתחילה האסטו אינזין געהאט און דו האסט עס מפגל געווען, אבער דער פיגול פאלט אוועק ווילאנג ס'איז אנגעקומען א צווייטע איסור נאכדעם און ס'איז אנגעקומען ביז צו די זריקה. דאס הייסט, אויב ביי די זריקה בין איך נישט געשטאנען מיטן עיקר איסור פון פיגול, פון חוץ לזמנו, נאר כ'האב אריינגעלייגט א צווייטן, אויב אזוי איז דאס מער נישט קיין איסור כרת אויף דעם אז דו עסט עס. קומט אויס ווען באקומט א קרבן פיגול דעם שטעמפעל דאס איז טאקע דאס איז טאקע פיגול און דו גייסט באקומען כרת אויף דעם, דאס איז נאר טאמער ס'איז אדורך געגאנגען דעם דעם עבודה פון זריקה. אז ס'איז אדורך געגאנגען ביי זריקה, און ביי זריקה איז עס טאקע נאך אלץ געווען א זאך וואס די כהן האט אינזין געהאט אז ס'איז חוץ לזמנו, יעצט גייסטו באקומען כרת דערפון. אבער אויב האסטו פארדעם אינזין געהאט טאקע איך גיי עס עסן חוץ לזמנו אבער דעמאלס האסטו געטוישט, וויבאלד ס'נישט אנגעקומען ביז צו די זריקה אז ביז דארטן גיי איך נישט עסן אז דער קרבן חוץ לזמנו, באקומסט נישט קיין כרת. זעה איך אז די חלק פון זריקה האט עפעס א חשיבות, דורכן זריקה דאס מאכט פיגול. איז טענה'ט רב חסדא, ווען די תורה זאגט מיר זאת וויל די תורה מיר זאגן, ניין, די גייען נישט שעכטן די קרבן לשם מענטשן וואס קענען נישט, אפילו עס איז א גאנצע, אוודאי נישט טאמער עס איז א גאנצע חבורה וואס קען נישט עסן, נאר אפילו עס איז א קליינע חבורה אין די גרויסע חבורה וואס זיי קענען נישט עסן, זאלסטו וויסן די תורה זאגט זאת און דאס גייט קאלע מאכן. איז ווייטער קומען מיר צוריק צו אונזערע שאלה, אונז האבן געהאט דעם איד וואס ער האט אפגעמאכט דא אויף זיין קרבן אז די כהן שטייט דא, ער שעכט דעם קרבן לשם הציבור וואס זיי קענען עסן, אבער האט אינזין שפעטער, די זריקה דאס גיי איך מאכן פאר מענטשן וואס קענען נישט עסן. זאגט רב חסדא אוודאי, ס'איז א פראבלעם, די מחשבת ערלים פון זריקה גייט קאלע מאכן, וועגן דעם זאגט רב חסדא דיין קרבן איז פסול. איי איז דאך נאר א זאך וואס כ'האב אינזין פאר שפעטער, און איי ניין, די תירוץ איז די תורה זאגט דיך, זריקה איז א חשוב'ערע זאך, טאקע לגבי ווען עס קומט צו שחיטה קען איך מיקל זיין טאמער ס'איז אויסגעמישט, אבער ביי זריקה דאס איז אזוי חשוב, אפילו אויסגעמישט טויגט נישט. אז טאמער דער כהן האט יעצט אינזין בשעת'ן שחיטה אז די זריקה גייט ער מאכן פאר מענטשן וואס זיי קענען נישט עסן, אוודאי די גאנצע קרבן פסול. איז וועגן דעם זאגט די גמרא דאס איז א מחלוקת צווישן רב חסדא וואס ער זאגט די גאנצע קרבן איז פסול ווייל ער האלט אז זריקה איז פארקערט איז מער חמור'דיג ווי שחיטה, מה שאין כן רבה געהאלטן ניין ס'איז כשר, פארוואס איז כשר? ווייל זריקה איז פארקערט ס'איז אסאך לייכטער ווי שחיטה, אויב אזוי קענסטו מאכן דעמאלטס ביי די זריקה וואס דו ווילסט, האסט אינזין געהאט א צווייטע זאך, נו געזונטערהייט, זאגט די גמרא יעצט דאס איז די מחלוקת צווישן רב חסדא מיט רבה.